Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu kona-ba saúde, seguransa no igualdade jéneru, husu ba inan-aman sira labele halo agresaun fíziku hasoru oan sira. Komisaun F ne'ebé trata asuntu kona-ba saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, liuhusi sekretária Komisaun F, Helena Martins Belo, relata asuntu ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, kinta-feira semana ne'e, liga ho loron mundiál ba labarik, ne'ebé monu iha loron 1 fulan Juñu tinan ne'e. Ita, ha'u dehan beibeik ona, entrevista barak ha'u dehan, katak ita situasaun Timor la hanesan nasaun sira ne'ebé dezenvolvidu kleur, dezenvolvimentu la'o kleur. Ita mai ho 400, a caminho de 400 anos, ne'ebé mai ho palmatada, chicotada. La fasil ita atu halo emenda, katak halo eliminasaun fasil. Ita ho karáter ida-ne'e, mai tan iha brutalizmu 24 anos. Ne'ebé hanorin ita para ita atu halo brutál hodi hasoru invazór. Entaun la fasil para ita atu elimina risku sira violénsia. Maibé hahú ona para ita bele ona fó direitu, ka kontribui saida mak ita fó ba ita-nia oan sira, tanba sira mak aban-bainrua futuru ba nasaun ida-ne'e hodi hatutan dezenvolvimentu ba país ida-ne'e. Tanba ne'e mak husu hotu-hotu nia kontribuisaun, liuliu husi família, tanba ita haree ba agresaun fíziku ne'ebé la'o hahú husi família ne'e sei aas hela. Tanba ne'e mak ohin loron espesiál ba sira, husu para inan-aman atu sé de'it mak ohin loron ne'e lalika baku labarik, halo labarik sira kontente, diverte loron ohin ne'e, tanba loron espesiál duni ba sira. Ida-ne'e mak ami-nia esperansa ba iha ki'ikoan sira, liuliu ba iha labarik sira ne'ebé iha Timor-Leste. Parabéns dala ida tan ba sira hotu. Karik asuntu ke Nune'e mós deputadu husi bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, hato'o parabéns ba loron mundiál labarik sira-nian, no husu ba inan-aman atu nafatin tau matan ba oan sira, no hasees sira husi risku hotu. Nia espera governu foun mai bele kria kondisaun di'ak ba sira, liuhusi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, nune'e labarik sira bele partisipa másimu tuir saida mak sira bele, tanba sira maka futuru lideransa nasaun nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.